Sæll Helgi, þá tímabilinu lokið að þeirna fór upp í Subway. Það hlýtur að vera svekkjandi, þótt að tímabili hafi náttúrulega í heildsinni verið mjög gott. Já, þetta er alltaf vinnan leik og við vorum bara í hörkuleikina og þessi liði eru mjög jöfn. Og þetta er bara, þú veist, þetta er hérna bara, þú veist, eitt skot hér og eitt örn over þarna, sko. Það er ekki mikið sem skilur á milli, sko. Það virkaði svona eins og stelpurnar væru svona stressaðar í byrjun leiks. Heldur að það hafi haft áhrif svona byrjun á leiknum? Já, ég veit það ekki. Við vorum nú komnir hérna vel yfir í upphafi, sko. Og svo fáum við hérna að frista, þannig að þær handa sér inni. Þú veist, við erum að gleyma okkur eitthvað. Það er lektra að setja tvo frista og hérna bara einn, held ég. Þannig erum við þrjá frista á fyrstu 11 stíðanum sinni. Og þetta er eitthvað sem við ætlum ekki að gera. Og hérna, en mér finnst við byrja leikinn bara mjög stert. Þannig að stressaða, sko. En eins og við Liverpool-menni segjum alltaf það var að næsta tímabil. Þú ert náttúrulega byggjuflið eins og við talað nokkru sinnum á þessu ári. Var þetta tímabil, fór það fram úr væntingu þínum? Ég held það, já, það, þú veist. Þegar við erum að setja saman liðið síðasta sumar og förum að staða í haust, þá erum við með nokkuð óskrifað blað. Við erum með margar stelpur sem eru að koma nýjar inn hérna inn í hópinn hjá okkur og reyna að búa til lið. Og ég allavega er mjög stoltur af stelpunum. Ég er bara frábært hvernig þær eru búin að leggja sig fram í vetur. Og mynda þessa liðsheild sem er búin að fleyta okkur þetta langt. Og við erum, eins og ég segi, við erum með einu skoti hérna í síðasta leik, einu skoti hérna, liggum við frá því að, þú veist, þetta er bara að þetta sé við skilur, eða skilur, að þetta sé sigur okkar mig. Takk fyrir Helgi, gangi yfir.